dhaabbukutak aamin jettu malee hin dabarin rabbiin fayyaateetiin sin mokkorin fayya dhabaan harka ilma namaarra sin galchin siree gubbatti namni si khaddamoo gartee waan xurii namni si jalaa guuru rabbiin siin hin fadhin wallaahi fayyaatee qananii tana rabbiin gartee sarraa hin fudhatin fayya dhabaan rabbiin gartee guyya tokkollee sin mokkorin yoo amma si dhukkubaa jiraate rabbiin ammumatti si haa fayyisu nama dhukkubsatu ati beeytu rabbiin si haa fayyisu dhukkubsataa keenya maraahu rabbiin fayyaa guutuudhaan kagartee fayyaa booda gartee dhibdeen hin jirre rabbiin ammatti isaanii haa kennu du'aa keenyaaf rabbi rahmatanuu haa godhu ati gartee osoo lubbuun jirtuu du'uu rabbiin siin hin fadhin osoo lubbuun jirtuu rabbii wajjin wal dhabuu rabbi siin hin fadhin nama wajjin wal dhabuu rabbi siin hin fadhin keessa keessi haa tolchu gubbaa keessi haa bareechu rabbiin ni dandahaa gartee faarmaasii ilma namaatii miti rabbal caalamiin biratti iyyanne rabbiin dhibdee teenya ta keessaatiif ta gubbaa ta nuti beeynuuf ta hin beeyne ta ammanuu jirtuu fi ta ganaafillee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fayyaa guutuun nu haa qananiisu yaa rabb nama du'aa tana amiin jee yaa rabbi dilii isaa araaramiif akkasuma gartee fayyaa inni qabu bareeddu tan irraan fudhatin rabbiin gartee hanqa jiruu duniyaa tana gubbaa jirtu toltuu hojjettuu siin haa fadhu fayyaa gaarii siin haa fadhu qabeenya gaarii siin haa fadhu gartee saahibban gaarii siin haa fadhu haala kee rabbi si haa tolchu waan yaadde galmaan rabbi si haa gahu tafagaattee abdiirraa murte san si haa dhiyeessu qalbii tee rabbi si haa eegu duniyaan tee si haa bareeddu akhiraan tee siif haa toltu fuulli rabbii gartee jannata isaa saniin nama qanani'u rabbi si haa godhu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh